So hello friends, norokno teisa khaino khe lamsokmani tini ni video kwtalo, hwnkhe bahai tongbai norok jotono kha khaio norok kaham no tongnai hinwi. Hwnkha khai tini ni video hwnkhe to kuno amswk interest kwrwi, tini ni video hwnkhe just watwi ni video ma wngnai je nokno watwi wama rok je nokno bebak no je chini yang rogo je twi torma rok nokno phunuknai. Hwnkhe norok ani video no nai toni, hwnkhe tabuk hwnkhe eko yango phung asiri siri 8ta baji tongo, hwnkhe tabuk hwnkha khe eko yango ang video khai tongo ta, hwnkhe amswk watwi mamani, tini bai hwnkha khe 4 din wngkha, mane tini to watwi waliya, mane tini to ang video edit khai tongkha, aboni bagwi nokno ang tini hin sakha, just watwi mamani 3 din wngkha, aboni bagwi kunu jaga rogo nongkhor maya, hwnkhe naidi yang, ang khe yang no ultwi janjala phiyogwi yango bwswk twi torkha to yang naha tongo, mane just twi to toya khamsi yang twi torna bagwi omtwi khe tongkha do naidi mai rok amswk phobjak twi wngya kho bas. Hwnkhe yango masa phop nai tongkha, hwnkhe nokno ang twi torma rok phunuknai tabuk, hwnkha khe yango bai tong thago, thago, thago o mamang se wngwi tongo, hwnkhe oboni bagwi phunuknai, hwnkhe mobile o bo amswk charge kwrwi tei wngkha current rok bo kwrwi, oboni bagwi hwnkhe je charge kisa misa tongma battery tongma bai nokno ang je video khai phunukha, hwnkhe yang hwnkhe eko naidi finally tabuk hwnkhe twi torkha, tabuk hwnkha khe chwng yango twi naina bagwi thanglai tongo watwi. Mane wakha hwnkhe tei amswk khe twi torkha naidi, taklai bosongni chini para o twi duibar torkha nai yang kalibar twi yango twi lai tongkha, oro hwnkha khe mai khaksa tongo, khaksa digi kwrwi wngwi tongkha nai twi kwrwi kwcharo khe mai ekdom kwrwi je thanai ani vlog o rijak ani video o, o ekdom twi lai o, aboni slai aphuru teibo torkha hwnkha khe o taklai tabuk hwnkhe to kom se. Hwnkhe twi yang lama saka twi lai ani, yang hwnkha khe twi juwa kai tongkha just je Bangladesh ni kama haino kai tongkha ta, hwnkhe norok nai tongdi, hwnkhe je sak video no logi riwi, hwnkhe tabuk hwnkha khe yango twi rok kwbangma hai tong ta, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng yango naina hinwi phailaijak borok kwbangma, hwnkhe twi amswk khe phaikha yang sakani tamni sanai, onek borok rok romlai romlai tongo baksa jalok saklai tongo yango, hwnkhe mai to kwchwrwi kham se. Yang kinani simi no nukjagwi tongkha, o kwnwi kwcharni mai khe to pura jotono twi o kwlwgwi thangpaikha, hwnkhe yango hwnkhe chwng wngkha video rok khai tong ta bui, hwnkha khe norok video no logi riwi nai tongdi paithak jora. Tabuk hwnkhe chwng eko yango dogano thangma wngwi dogano thang tongdo, hwnkhe haiphuru hwnkha hwnkhe twi se amswk torya, tabuk chwng nogo dogani kiphil tongphuru hwnkha hwnkhe naidi eko sorok twi twi lai tongkha, mane lama bo compromise ma tongo, olo khe biyang bo yakung sorajak tong hwnkhe tola lai thanai belai aboni bagwi se twrwk twrwk khe se ma thango. Tabuk hwnkhe chwng eko yang wngkha watwi mama rok borokno naina thangwi tong ta, hwnkhe norok nai tongdi, hwnkhe logi rwui nai, hwnkhe chwng thangwi tongo twi rok bahai. Tabuk hwnkhe chwng lama o thangwi tongo, tei kuchuk norok khe nai tongdi. Hai ko aro twi kotor. Tabuk hwnkhe chwng yang saka o twi bahai bahai nokno phunuknai, hwnkhe logi rwui nai tongdi, chwngno chwng khe tabuk thangwi tongo. O watwi wasuk ana miya o kaham khe. Eko guys, chwng teisa oro no haino hai halaijak naina bagwi. Nai tongdi, chwng thangwi tongo. Tabuk hwnkhe chwng yango yang saka o naina hinwi phailaijak, romna hinwi chwng tin jona yango mwnaisong khoroknwi hwnkha hwnkhe yang saka bo mane buiba romano hwnkha, mamano hwnkha chwng yang kisa haino berai twi naina hinwi phailaikha yang twi rok bwsa rankha hinwi. Just tom swng maya baksa mankha bwsarok hwnkha khe bui to tom sanai romya no romkha khe chwng yango naina hinwi phailai ta phai siri siri hwnkhe yang hwnkhe view rok naithok tongo mai rokni bagwi phai siri siri twi rok komikha ba hwnkhe chwng yang romlai tongo ta hwnkha khe yang mwnai hwnkhe video chagwi tongo hwnkhe chwng hwnkhe yango tei khoroksa mwnai bai romlai tongo ta hwnkhe hwnkhe norok nai tongdi chesa hai kheno logi riwi hwnkha hwnkhe next video norokni bagwi kwtal video tubui phai tongo hwnkha hwnkhe. Just ang to video khainai kom aswk kwrwi, just kisa tiya video khainai hinwi khaikha, hwnkhe yang hwnkhe view rok naithok tini video amswk tini wngnai.